Baengh orn ndorm. Good morning. Baengh orn nyei fai yietc zuangx mienh muoz-doic? Longx oc. Maaih deix daaih mv gaengh haiz. Baengh orn nyei fai nqa'haav? Ok, laengz zingh Tin-Hungh. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx mienh muoz-doic bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh oc. Good morning. Maaih deix mienh waac, maaih deix janx waac. ສະບາຍດີ. Se gorngv nor, se gorngv dorngx mi'aqv. ສະຫວັດດີຄັບ. Mbuo maaih camv fingx nyei orqc, mbuo gorngv camv nyungc waac nyei. Mbuo mv fingx mienh se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv gorngv camv fingx waac. Ih ndorm maaih mienh muoz-doic daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Da'yietv nzunc mbuo maaih nyei lorqc. Tov mbuo souv jiez sin dangh guinh nzuonx bung bun yie mbuo mienh muoz-doic buatc dangh maah. Ok, mv deix camv dauh nyei orqc. Welcome. Anyone else? Anyone here first time with us? Ok, mbuo laengz zingh Tin-Hungh zipv dangh daaih Hin gorx. Ninh benx mbuo member mv baac ninh mv duqv daaih, ninh maaih deix health issue daaih liuz lauh deix aqv. Ninh daaih da'yietv nzunc, laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hmuangx buangh ninh, a'hnoi buangh ninh gorngv heuc Lai, tov Lai tengx dorh daaih Hin gorx daaih. Laengz zingh Lai aac. Mbuo jiu-baang mienh muoz-doic oc, se gorngv haaix dauh za'gengh qiemx zuqc cie mv haih daaih nor, yaac mbuox duqv haaix dauh nyei fatv deix haih mingh dorh nor, mbuo haih juangc jienv mingh tengx orqc. Anyone else? Aengx maaih haaix dauh fai mbuo mv gaengh duqv zipv? Cuotv liuz jangx deix yiem dih norm leiz-baaix dorngh fai dih norm mungv daaih maaih nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo yietc zungv zipv mbuo ganh buonv deic nyei bieqc daaih juangc jienv ceng Tin-Hungh. Ih ndorm nduov wuov, mbuo yaac bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Aav dangh mbuo yaac duqv muangx nduov wuov Tin-Hungh nyei waac. Mbuo ih hnoi maaih nduov wuov special nyei siang-mienh dorh siang Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, bun mbuo muangx. Ih hnoi hnangv naaic mbuo yietc zungv nziex nzingx nyei hnyouv daux gaux liuz mbuo juangc jienv ceng Tin-Hungh orqc. Mbuo nyei โทรศัพท์, mbuo nyei phone fai, tov mbuo nduov wuov remind mbuo bungx sekv mingh orqc. Mv zeiz nor mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc haiz ngorng ngorng ngaeng ngaeng naaiv haiz รบกวน dien nyei. Tov mbuo tengx jienv orqc. Yie mbuo yietc zungv nziex nzingx hnyouv mbuo daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv gapv zunv naaiv oix zaangc Tin-Hungh, oix ceng Tin-Hungh, oix buoqc zaangc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo duqv gapv zunv yaac maaih dorngx zueiz, bun yie mbuo yaac njien-youh nyei. Ih ndorm Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh caux yie mbuo dongh yiem, bun yie mbuo hnyouv nzieqc nzingx nyei, bun yie mbuo za'gengh haih duqv ceng Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo hiuv duqv nyei maaih deix maaih lamh mun, maaih youh nzauh, maaih ziex nyungc kuonx yie mbuo hnyouv, mv baac norm ziangh hoc yie mbuo oix tov Ziouv Singx Lingh dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo la'kuqv deix yie mbuo nyei ziex nyungc, bun yie mbuo za'gengh zunv dingc hnyouv ceng Ziouv. Yie mbuo juix norm ziangh hoc bun Ziouv oc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Ih hnoi ndortv zuqc yie mbuo uix taaix, uix taaix guanh baaux nzung. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv leiz-baaix dorngh daaih buatc mbuo jiu-baang gengh a'hneiv gorx bieqc daaih duqv gorngv waac mbiouh mbiouh hnangv nor heuc. Mbuo yiem janx wuov taux ka'ndau souv jienv jauv buonc mbuoqc biei baeng zaqc nzengc naaic duqv biauv bieqc. Laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv biauv daaih mbuo a'hneiv nyei, daaih nziouv nyei duqv buangh doic. Ok, mbuo yietc zungv, tov yietc zungv souv jiez sin baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. daaih naaic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Weic Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, Tin-Hungh hnyouv hnamv mienh, mbuo cingx daaih naaic baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yiem hnaangx jiex nyei dorn, Tin-Hungh duqv ndiangx laangz. Yiem hnaangx jiex nyei dorn, Tin-Hungh duqv ndiangx laangz. Laengz zingh mbuo caux jienv mbuo souv. Yie naaiv mingh fongc horc deix cuotv oc. Norm ziouc taux fongc horc ziangh hoc oc, mbuo laengz zingh yietc zungv yiem zingh. Yie mbuo cie hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv za'gengh longx haic. Ziouv bun yie mbuo maaih maengc ziangh, maaih qiex tauv norm-norm ziangh hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei ih ndorm bieqc daaih tengx Ziouv caux ndaam-dingh. Yie mbuo fongc horc hnyouv, fongc horc sin, fongc horc zinh nyaanh, nzuonx bun Ziouv zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv dorh jienv bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh yaac tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo laanh laanh jiu-baang oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Dongh maaih bun wuov deix tov Ziouv ceix jiez bun ninh mbuo maaih gauh camv. Dongh ih hnoi mv maaih wuov deix ceix bun ninh mbuo diuh nzunc naaiv daaih fongc horc bun Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Fongc horc dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie ganh nyei maengc yie. Aengx tov yietc zungv mienh muoz-doic souv jiez sin mbuo baaux nqa'haav laai wuov diuh oc. Laengz zingh yietc zungv souv oc. Zueiz duqv. Ih zanc mbuo zipv wuov douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc. Laengz zingh. Baengh orn dauh dauh oc. A'hneiv ih hnoi mbuo duqv buangh, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie se mv faaux jiex naaiv oc, mv zoux jiex, mv zunh jiex doz oc. Ninh mbuo gorngv Ging-Sou waac oc, yie mv zoux jiex mv faaux jiex naaiv. Ih hnoi kuv jangx duqv faaux, laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh bun qaqv bun za'eix. Mbuo laengz zingh wuov fin-saeng yaac ninh duqv mingh vacation oc. Ninh zoux gong daaih lauh aqv, ninh daaih oix zuqc duqv vacation nyei. Yie nyei mbuox se heuc Ricky oc, mienh mbuox heuc Ei Zingh. Domh mienh mbuox nor, ninh mbuo gorngv nyei maa mbuox yie heuc, yie haaix zanc yaac gorngv zuqc, Zanc fai Zanv, Zanv Hinc, Zanv, o, sic, Zanv Hinc oc. Haiz camv dauh gorngv ganh nyungc nyei oc. Mv zeiz yie ganh hnangv oc. Yie se dongh wuov meih mbuo gorngv heuc, yiem naaiv jiu-baang nor meih mbuo gorngv mienh gox mienh nor, mienh gox mienh. Mv baac la'lauh haiz meih mbuo gorngv naaic mienh lunx mienh, mv hiuv oc, mienh gox mienh fai mienh lunx mienh. Ok. Za'gengh laengz zingh nyei Tin-Hungh bun yie duqv faaux naaiv daaih gorngv waac bun meih mbuo. Yie nyei auv ninh, nyei hnoi ninh naaic gaax yie, gamh nziex nyei fai? Yie gorngv se mv gamh nziex lorqc. Naaiv se Tin-Hungh nyei gong, yie daaih zuqc zoux nyei, mv gamh nziex nor. Mv baac ih hnoi souv jienv naaiv haiz sin zinx nyienz nyienz. Wuov ninh gorngv se ninh naaic gaax yie weic zuqc, ninh gorngv se ninh gamh nziex nyei oc, weic taux yie nor ninh hnangv nor gorngv, yie gorngv se zoux haaix nyungc meih gamh nziex, meih mv zeiz meih faaux naaiv gorngv waac. Ninh gorngv se yie gamh nziex deix hitv deix wuov meih gorngv waac ziqc zuiz mienh fai, meih gorngv waac donx daaih liuz mienh buoz njormh nzengc fai nor. Hnangv nor gorngv. So ninh gorngv se ninh tengx yie nyei nor. So yie gorngv se yie la'guaih gorngv hnangv naaic, yie se gorngv se yie mv gamh nziex nor, mv baac daaih gamh nziex nyei oc. So yie gorngv se meih gamh nziex naaic weic taux meih ganh nyei oc. Hnangv nor gorngv, yie se hnamv haic nyei auv oc, ninh za'gengh tengx yie, korv-lienh yie, tengx yie nyei nyei oc. So yie ganh nor maaih deix baav mv hiuv duqv, mv zieqv duqv nyei nyei. Mv baac yie oix tov zuiz oc, ih hnoi wuov yie gorngv nyei waac naaic mv nangc gengx. Yie se mienh lunx mienh, yie laengz nyei. Gorngv nyei waac naaic mv nangc haih gorngv. Is there any English speaker in the house today that you only speak English? Okay, okay, a couple of you. So I'll try to, yie naaiv yie mienh lunx mienh naaic yie gorngv mienh waac mv nangc gengx, so yie gorngv Janx-Meigaa waac hnangv. So I'll be probably using a lot of English instead of Mien. Okay. There's just a lot of words that I can't express in Mien that I can express in English. Okay. So for my wife's sake, weic taux nyei auv, yie tov zuiz oc. Dorh yie gorngv nyei waac mv longx, fai gorngv waac donx, okay, zoux meih mbuo buoz njormh, okay. So tov meih mbuo longc deix noic. Okay, so please be patient with me today, okay. I also want to acknowledge I am not a pastor, nor am I highly knowledgeable. Yie se mv zeiz fin-saeng. Yie se mv hiuv nzengc Ging-Sou nyei waac. Yie se zoux Tin-Hungh nyei nouh, yie zoux ninh nyei gong-mienh hnangv. Okay, I am just a servant of the Lord. And I am a child, I am his son. Okay? And I just want to seek the Lord daily, and I want to grow to know him more. That's my purpose. And I want to serve him through doing the works that is necessary here. So therefore, I am very grateful and honored to be up here. Okay. Yie za'gengh laengz zingh nyei, longc nzengc hnyouv yie duqv faaux naaiv daaih doqc Ging-Sou waac bun meih mbuo. So today, I'll be reading from Romans chapter 8, verses 1 to 13. This is by far one of the greatest book or chapter of the Bible for us Christians. Okay? It talks about the greatest hope that we have as Christians. So before we read, mbuo yietc zungv daux gaux. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo za'gengh a'hneiv nyei ih hnoi duqv gapv zunv daaih fu-sux meih. Ziouv aac, ih zanc yie oix doqc deix Ging-Sou waac, yie tov meih dorh, mv zeiz yiem yie ganh nyei gorngv cuotv nyei waac, mv baac meih nyei waac cuotv, bun yie mbuo jiu-baang duqv haiz, duqv hiuv, duqv mengh baeqc, yaac duqv yiem meih nyei Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux, in Jesus' name, amen. So have you guys ever heard of the saying, "I am my own master"? Meih mbuo haiz jiex nyei fai? Janx gorngv fai? Meih mbuo ganh gorngv fai? Haiz jiex fai? Yie ganh zoux yie nyei ziouv. You guys heard that before, right? In today's culture of independence, we see that this is the predominant mindset. Ih jaax nyei mienh nor, mbuo haaix zanc yaac haiz nyei. Yie ganh zoux yie ganh nyei ziouv. Haaix nyungc yaac za'eix yiem yie ganh nyei buoz cuotv daaih, yiem yie ganh nyei cong-mengh cuotv daaih. I am my own master. I am the master of my own domain. Yie ganh zoux yie ganh nyei ziouv. Yie ganh benx yie ganh nyei hungh. I am my own God. People believe this, right? Mienh hnangv nor sienx naaiv, naaiv weic haaix diuc? Naaiv weic ei ninh mbuo ganh nyei baamh mienh nyei hnyouv, baamh mienh nyei eix leiz. Ninh mbuo kungx oix ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hnangv, ei ninh mbuo ganh nyei nqorngv-famv hnamv cuotv, ei ninh mbuo sin zaangc nyei hnangv oc. So they believe in their own flesh. In reality, people who live this way are slaves to their flesh. And flesh is sinful, and living in the flesh leads to death only. Mbuo hnangv nor ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv nor, maaih nduqc diuc jauv hnangv. Ninh nyei zuiz bun mbuo daic hnangv. But today, as Christians, we will see how living in the Spirit gives life, the hope that we have as Christians. Mv baac ih hnoi mbuo mangc taux oc, mbuo Giduc mienh hnangv haaix nor duqv ziangh maengc yiem Singx Lingh. So mbuo doqc oc, yiem naaiv Romans chapter 8, verses 1. Oc, zuiz oc, naaiv ninh faix deix mangc mv buatc. Romans chapter 8, verses 1 and 2, Lomaa. Hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz, weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux, oh, sorry, zuqc daic nyei leiz. Tin-Hungh hnangv naaic nor zoux weic bun mbuo, dongh maaih Singx Lingh dorh nyei, maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux wuov deix, haih ei nzengc leiz-latc dingc horpc zuqc zoux nyei. Ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. Mv baac maaih Singx Lingh wuov dorh wuov deix, hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Se gorngv bun baamh mienh nyei hnyouv gunv nor, zungv oix zuqc daic. Mv baac Singx Lingh gunv nor, ziouc duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. Hnangv naaic, haaix dauh kungx hnamv taux baamh mienh zoux nyei sic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv, weic zuqc ninh maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, zungv maiv haih ei jienv zoux. Ei ganh nyei hnyouv hnamv zoux wuov deix, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh zien-zien yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yiem seix zaangc maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv zoux. Meih mbuo maaih Singx Lingh dorh meih mbuo. Haaix dauh maiv maaih Giduc nyei Singx Lingh, wuov dauh maiv zeiz ninh nyei. Se gorngv Giduc yiem meih mbuo nyei hnyouv, maiv gunv meih mbuo nyei sin oix zuqc laaix zuiz zuqc daic, meih mbuo nyei lingh wuonh duqv ziangh jienv, weic zuqc meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv, horpc hnyouv mi'aqv. Yesu daic mv baac Tin-Hungh bun ninh aengx nangh daaih. Se gorngv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo nyei hnyouv, dongh Giduc Yesu daic mv baac bun ninh nangh daaih, wuov dauh ziouc longc yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaiv dauh Tin-Hungh nyei Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daaih. Yie nyei gorx-youz aac, hnangv naaic, maaih dongh mbuo zungv oix zuqc zoux nyei, mv baac se maiv zeiz ei baamh mienh nyei hnyouv nyunc zoux. Se gorngv meih mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux, oix zuqc daic aqv. Mv baac se gorngv longc Singx Lingh mietc nzengc sin zaangc zoux nyei zuiz, meih mbuo ziouc duqv ziangh jienv. So since we'll be comparing the life of the Spirit We'll see what living in the flesh means, right? Mbuo mangc gaax oc, yiem baamh mienh nyei eix leiz gorngv taux haaix nyungc yiem naaiv Ging-Sou. So what does it mean to live in the flesh? When we refer to living in the flesh, it is referring to our earthly minds, our thoughts, our feelings, our body. Mbuo baamh mienh nyei eix leiz gorngv taux mbuo nyei hnyouv, nqorngv-famv hnamv, hnyouv hnamv caux mbuo sin zaangc oix nyei nyungc horngh, okay? Our human nature. It's our human nature. If we live in the flesh, we're giving in to the desires of our flesh. Mbuo baamh mienh nyei eix leiz se gorngv taux kungx ei mbuo, mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv hnamv. Okay. So what are some of these fleshly desires? Mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv naaic maaih taux haaix nyungc? Mbuo mangc gaax. Maaih deix hnamv taux nyanc, deix hnamv taux siang-lutv, material things, new cars. Sometimes we desire to eat lots of good food. Mbuo hnamv taux lai-hnaangx. Maaih deix mbuo oix longc domh biauv, right? We're chasing after a big home. Or maybe we're looking for beauty and fame. Maaih deix naaic oix longc nzueic fai oix longc maaih mengh, fai ninh mbuo oix mienh hnamv ninh mbuo orqc. Maaih deix zunc mengh dauh, mengh dauh qaqv, fai oix zoux hlo nyei mienh. Some people seek power, they seek political power. So these are just a few of the things that our earthly bodies, our own natural feelings want to chase after, desires. So maaih deix zungv maiv benx gorngv oc, da'faanh gorngv taux mbuo nyei sin zaangc oix nyei nor. It is our natural impulse. It's the law of our nature. Naaiv se mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz oc, mbuo sin zaangc oix nyei oc. Naaiv naaic mbuo maiv haih hanc ninh aqv. Ninh daaih yiem wuov nyei. We can't get rid of it. It's a part of us. It's our nature. Okay. So I'm not saying that God doesn't want you to have any of these. Okay. Tin-Hungh yaac mv gorngv heuc meih mbuo maiv dungx maaih naaiv deix ga'naaiv. Zien naaic ninh zungv oix meih maaih nyei nyungc. Ninh bun meih mbuo maaih zingh nyeic, bun meih mbuo maaih cong-mengh. Okay? God gave you guys the gifts and the talents to each person to be able to acquire and attain these things, right? But He wants you to be responsible with your gifts and talents. Ninh oix meih mbuo longc meih mbuo nyei cong-mengh, longc meih mbuo nyei talent oc, daaih fu-sux ninh. To use your talent and honor the body of Christ, as it says in Ephesians 4:11, right? That you are to build up the body of the Christ with all your talents. But if we allow our fleshly desires to control our life, then there are consequences. Okay? Mv baac da'faanh mbuo bun baamh mienh nyei eix leiz hnyouv hnamv kungx gunv jienv mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo zuqc buangh zuqc maaih zuiz nyei. So naaiv Lomaa ninh gorngv oc, maaih deix zuiz se dongh naaiv oc. In verse 2, he says that we had to be free from the law of sin and death. Okay? Ninh nyei zuiz naaic maaih taux naaiv oc. Baamh mienh hnyouv duqv zuiz caux zuqc daic nyei leiz hnangv. So if we live in the flesh, that's all we get. We get death. Mbuo kungx buangh zuqc zuiz hnangv. Ninh gorngv in verse 3, mbuo nyei sin naaic se baamh mienh mau haic, leiz-latc, maiv haih zoux horpc. So our bodies are weak. We are weak beings. Our flesh is weak. Leiz-latc naaic gorngv taux mbuo nyei loz-hnoi, the Mosaic laws, right? It only reflected what our sins are. It's only showing what we're doing wrong. Hnangv gingx wuov nor, naaiv kungx mbuo mangc naaic loz-leiz-latc naaic mbuox taux mbuo, mbuo zoux dorngc nyei zuiz hnangv. Ninh yaac maiv haih tengx taux mbuo. Hnangv mienh gorngv mbuox meih mbuo maiv dungx zoux, maiv dungx zoux naaic nor, meih mbuo jaax oix zoux jienv mingh. Hnangv mbuo mbuox fu'jueiv nor oc, maiv dungx ceux, zueiz longx nor ninh mbuo aengx jaax oix ceux. Zoux leiz-latc naaic hnangv nor hnangv. Mbuo haaix zanc yaac buatc doqc taux leiz-latc nor, mbuo daaih zuqc buatc mbuo ganh nyei zuiz hnangv. So it requires a sin offering. In verse 4, it says that it requires a sin offering, qiemx ziec nyei ga'naaiv fiqv zuiz. Da'faanh maaih naaic leiz-latc nor, mbuo qiemx zuqc oix zuqc maaih ziec nyei ga'naaiv fiqv mbuo nyei zuiz oc. In verse 5, it says, the minds are set on fleshly desires. Kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv. So it's like an addiction. We only think of the things that we want, that we desire. Kungx hnamv taux mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz nyei hnamv taux nyei hnangv oc, kungx oix zunc deix hnangv. Verse 6, it says, the mind governed by the flesh is death. Hnyouv gunv nor, oix zuqc daic hnangv oc. Da'faanh mbuo ei mbuo ganh nyei hnyouv nor, mbuo kungx daic hnangv. Verse 7, the mind governed by the flesh is hostile to God, nor can it do it. Hnamv baamh mienh zoux nyei sic benx win-wangv, maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, maiv haih ei Tin-Hungh zoux. Da'faanh mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh nyei leiz hnangv, mbuo yaac gengh maiv haih ei Tin-Hungh nyei zoux oc. Verse 8, those living in the flesh cannot please God. Ei ganh nyei hnyouv maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. And then in verse 13 it says, if you live according to the flesh, you will die. Da'faanh mbuo ei baamh mienh hnyouv nor, za'gengh zuqc daic hnangv. So have you ever come home at night? Meih mbuo nzuonx taux biauv lungh muonz zanc wuov, meih mbuo gaengh maiv maengh hmuangx nyei la'kuqv mv bungx dang. Meih mbuo lorz fa'zeih koi gaengh nor, meih mbuo yaac maaih fa'zeih camv nyei oc. Koi naaic gaengh dorqv fa'zeih daaih topv topv yaac mv bieqc. Huingx-nqaang meih aengx yie topv, topv yaac topv mv bieqc. Mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz naaic hnangv nor, da'faanh mv zeiz ninh nyei fa'zeih nor, mbuo topv mv bieqc, dangh mv haih horpc Tin-Hungh nyei eix leiz nyei. Mbuo ndongc haaix longc qaqv yaac zoux maiv haih horpc. So no matter what you do, taking the keys, it will never fit. It just doesn't work. It's not the key for that door. So our earthly or fleshly desires are like that. It goes against God. It can never fit. So a person living in the dark or living in the flesh will never be able to please God. If you live according to the flesh, you will die. That's what the Bible says, that you will die living in the flesh. Mienh yiem hmuangx fai ei baamh mienh nyei eix leiz, yietc liuz maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. Ei baamh mienh nyei hnyouv, yietc liuz zuqc daic hnangv. So what does life in the Spirit look like? Mbuo buatc liuz oc, da'faanh mbuo ei baamh mienh nyei eix leiz naaic, kungx mv haih baengh orn, maiv maaih baengh orn, kungx maaih waaic nyei jauv-louc hnangv. So now we'll look at what life in the Spirit looks like. Because for us Christians, this is the exciting news that we have in Christ, right? This is the hope that we have that non-believers do not have. Mbuo Giduc mienh maaih kuv haic nyei, maaih lamh hnamv. Maiv zeiz hnangv baamh mienh nor oc. So, hnangv naaiv Baulo ninh gorngv nor oc, muangx longx oc, mbuo yietc zungv gorx-youz aac. So listen very closely, my brothers and sisters. Here in verse 1, it says, "Therefore, there is now no condemnation for those who are in Christ." Hnangv naaic, ih zanc haaix dauh caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Aamen. Meih mbuo yietc zungv Giduc mienh maiv zuqc dingc zuiz. Verse 2, it says, "Because through Christ Jesus, the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death." Weic zuqc Singx Lingh nyei leiz, dongh bun mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh wuov nyungc leiz, bun yie leih ndutv zuiz nyei leiz caux zuqc daic nyei leiz. Meih mbuo mv zuqc daic aqv, weic zuqc maaih Giduc Yesu. This is the hope that we have in Jesus. Mbuo maaih lamh hnamv se yiem Yesu. Naaiv se za'gengh jienv haic bun mbuo, bun taux mbuo yietc zungv Giduc mienh mv dungx la'kuqv oc. Yiem da'faam zaang naaiv ninh yaac gorngv, "You no longer need a sin offering because God sent his Son to be a sin offering and condemn sin to the flesh to fulfill the requirements of the law to make us righteous." Maiv zuqc ziec ga'naaiv fiqv zuiz aqv. Loz-hnoi wuov ninh mbuo oix zuqc lorz saeng-kuv ga'naaiv fai daaih ziec ninh mbuo nyei zuiz oc. Mv baac ih zanc mbuo mv zuqc zoux aqv. So verse 5 says, "Our minds are set on what the Spirit desires." Maaih hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic hnangv. Mbuo benx Giduc mienh naaiv, mbuo maaih maengc yiem Singx Lingh naaic, mbuo mv hnamv taux baamh mienh nyei oix nyei, mbuo hnamv taux Singx Lingh oix nyei. In verse 6, it says, "The Spirit is life and peace." Maengc yiem Singx Lingh nor, mbuo duqv ziangh maengc yaac duqv baengh orn. We submit to God's law in verse 7. Haih ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. Mbuo yaac mv ei mbuo sin nyei leiz-latc aqv. Mbuo ei Tin-Hungh nyei leiz-latc. We can also please God. Haih zoux horpc Tin-Hungh. Da'faanh mbuo mv maaih Singx Lingh nyei qaqv nor, mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo benx Giduc mienh daaih maaih Singx Lingh nyei qaqv cingx daaih zoux duqv horpc. We no longer live in the flesh, but in the Spirit. Maiv ei baamh mienh nyei hnyouv, maaih Singx Lingh dorh. In verse 10, it says, "The Spirit gives life because of righteousness. Our body is subject to death because of sin, but the Spirit gives life." Lingh wuonh duqv ziangh jienv weic zuqc meih mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Verse 11, "God gives life to our mortal bodies through the Spirit who lives in you." Okay? Singx Lingh bun meih mbuo haih daic nyei sin aengx nangh daic. So as you can see, the only way that you can have a life is through the Spirit. Meih oix maaih nyei ziangh jienv naaic, kungx maaih Singx Lingh dorh mbuo hnangv. Because living in the flesh is a path to death. Mbuo yangh baamh mienh nyei eix leiz nor, mbuo kungx buangh zuqc daic hnangv. It separates us from God. Mbuo ei baamh mienh nyei eix leiz nor, mbuo yaac maiv haih duqv buangh mbuo nyei Tin-Hungh. We cannot obey, nor can our human nature please God. Mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv naaic maiv haih zoux horpc Tin-Hungh. We cannot please God. It is only through the Spirit that we can please God for or truly have a life. Okay? Weic maaih Singx Lingh mbuo cingx daaih haih zoux horpc Tin-Hungh hnangv oc. Mbuo yaac cingx daaih haih duqv ziangh maengc. Naaiv Romans chapter 8, verses 12, naaiv ninh aengx gorngv oc. Say, "Therefore, brothers and sisters, we have no obligation. We have an obligation, but it is not to the flesh to live according to it. For if you live according to the flesh, you will die. But if by the Spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. We know that our flesh is weak. It is our nature to lean towards our fleshly desires. Mbuo se mau haic oc. Mbuo hiuv nyei, mbuo nyei sin se mau haic, mbuo nyei hnyouv mau haic. Mbuo kungx maaih zunc naaic, mbuo zunc mbuo nyei sin hnamv, hnyouv hnamv nyei hnangv oc, mbuo baamh mienh nyei hnamv. But we are not obligated to chase these desires. We owe the flesh desires nothing. Mbuo maiv qiemx baamh mienh nyei eix leiz haaix nyungc, mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz haaix nyungc oc. Mbuo maiv qiemx zaeqv bun ninh, mbuo nyei sin oix nyei naaic, mbuo maiv qiemx ninh. If we try to use our own will, we will fail. Da'faanh mbuo longc mbuo ganh nyei za'eix, mbuo ganh nyei qaqv nor, mbuo zoux maiv mingh. There are people that's dealing with different sins. There are people dealing with different fleshly desires. Mienh dauh dauh maaih ninh mbuo ganh nyei, maaih ninh mbuo ganh nyei zuiz nyei. Se gorngv hnangv mbuo oix dingh mbuo buonv mbiaatc, mbuo oix dingh buonv mbiaatc, mbuo oix dingh hopv la'mbie fai mbuo oix dingh longc nyaanh. We wanna quit smoking, we wanna quit drinking, we wanna quit spending, we wanna quit lying, we wanna quit watching things that aren't good for our bodies, that aren't good for our minds. We try with all our might, we try with all our will, and yet we will fail. Lots of people fail. Mbuo oix dingh oix hanc jienv maiv zoux deix jauv, weic deix jauv naaic zuiz oc. Mv baac mbuo haaix zanc yaac zoux maiv jiex. I know people that said they're gonna quit smoking. For over 10 years, they haven't quit smoking. Yie hiuv mienh oc, ninh mbuo oix guangc dingh maiv buonv mbiaatc duqv ziepc lengh hnyangx, mv baac ninh mbuo se buov jienv nyei. 'Cause mbuo nyei sin, mbuo nyei baamh mienh nyei hnyouv eix leiz naaic mau haic. Mbuo maiv haih zoux mv jiex, mbuo ganh maiv haih zoux jiex. So how do we protect ourselves from these desires? We must put to death the misdeeds of our flesh. Mbuo oix zuqc hnangv haaix nor hanc, mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei mv deix hnyouv hnamv nyei. Mbuo oix zuqc longc Singx Lingh gunv mbuo nyei hnyouv, gunv mbuo, tengx mbuo. Because the Spirit is with you. Meih mbuo yietc zungv Giduc mienh, Singx Lingh daaih caux meih mbuo yiem. Meih mbuo maaih Singx Lingh nyei qaqv dorh meih mbuo. Mbuo Giduc mienh maaih Singx Lingh cingx daaih haih njoux duqv mbuo baamh mienh nyei hnyouv. Cuotv liuz naaiv, mv maaih haaix dauh haih oc. Mbuo ganh nyei qaqv yaac maiv haih. Loz-hnoi ziec nyei ga'naaiv yaac maiv haih nzaaux nzengc, bun mbuo cing-nzengc. Meih nyei maengc yiem Singx Lingh maiv zuqc dingc zuiz. Jangx jienv oc. We know that we can no longer live in the flesh. Our old self has died. So let me be clear, gorngv mengh oc. There is no life in the flesh. Mbuo yiem ei baamh mienh nyei hnyouv eix leiz nor, mbuo mv haih ziangh. There is only slavery to sin. The path of the flesh leads to death. Mbuo ei baamh mienh nyei hnyouv hnamv nor, mbuo kungx buangh zuqc daic hnangv. So as Christians, our old self has died. Mbuo Giduc mienh, mbuo nyei loz-mienh daic mi'aqv. Mv maaih aqv. In Galatians 2:20 says, "I have been crucified with Christ, and I no longer live, but Christ lives in me. The life I now live in the body, I live by faith in the Son of God who loved me and gave himself for me." So let me read that in Mienh. Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc, yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Meih maiv ziangh aqv, meih nyei loz mienh mv ziangh aqv. Meih caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax. Meih mbuo maiv haih benx loz mienh aqv. Meih mbuo yiem naaiv mingh wuov ndaangc naaic, juangc caux Giduc ziangh. We live now because of Christ, and we live by the Spirit. We cannot live our old self if we truly have God living in us. So I ask you all, if anyone here today feel powerless towards the human nature, da'faanh ih hnoi maaih haaix dauh haiz ninh mbuo za'gengh mau haic, maiv haih hingh ninh mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz, yie mbuox taux meih mbuo, mbuo maaih lamh hnamv weic meih mbuo naaic Giduc mienh. You guys are all Christian. I want to reiterate that. You have the hope of Christ. You have a spirit-filled life. But if you don't, if you feel powerless, I want you to raise your hand. Da'faanh maaih yiem haaix dauh yiem naaiv haiz mau haic, maiv haih hingh jiex ninh mbuo nyei qaqv, baamh mienh nyei eix leiz, sung meih mbuo nyei buoz. Mv sung yaac baac meih mbuo hiuv duqv meih mbuo mau, yiem meih mbuo hnyouv, meih mbuo ganh sung jienv meih mbuo buoz. If you want Jesus to fill that void, keep it in your heart. I want you guys to understand that you guys have Jesus to take care of your needs. Meih mbuo zuqc hiuv duqv mbuo maaih Yesu nyei, ninh haih tengx mbuo. Ninh haih tengx mbuo mv maaih qaqv nyei dorngx, mbuo mau haic nyei dorngx. He can fill those void and take over your health if you have health issues. Take over your finance, take care of your finance, your money, your income, or your loneliness. Kungx maaih Yesu ganh hnangv oc, ninh haih tengx duqv taux deix dorngx, dongh mbuo sin zaangc nyei qiemx zuqc ninh, mbuo zinh nyaanh nyei, gong nyei fai, fai mbuo maaih hnyouv ndoqc nyei fai, mbuo haiz ndoqc gorx. Meih mbuo nyei baamh mienh nyei eix leiz haaix nyungc meih mbuo oix nyei, Ziouv Yesu ninh haih tengx meih mbuo zipv deix oc. So, leave it up to God. Bungx nzengc bun Tin-Hungh oc. Mbuo ganh baamh mienh nyei eix leiz se daic mi'aqv. Mbuo benx siang-mienh, maaih maengc yiem Singx Lingh. Da'faanh meih mbuo haiz mau haic nor, meih mbuo ganh daux gaux oc. Ih zanc mbuo daux gaux. Ziouv Yesu aac, yie se mau haic yiem yie nyei sin zaangc. Yie se mau haic meih nyei leiz-latc meih bun daaih. Yie ganh yaac zuiz-mienh. Yie maiv haih zoux tong hingh jiex naaiv baamh mienh nyei eix leiz. Yie tov zuiz. Yie laengz zingh Ziouv weic meih bun meih nyei Dorn, Yesu, njiec daaih. Ninh daic weic yie nyei zuiz. Aengx buo hnoi ninh aengx panh nangh daaih. Laengz zingh Ziouv, meih zoux bun yie haih duqv horpc meih. Laengz zingh Ziouv, meih bun meih nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem. Yie tov meih nyei Singx Lingh dorh yie, bun yie nyei loz-mienh daic mingh, aengx bun yie nangh daaih yiem meih Singx Lingh, Ziouv. Yie oix nyei, yie baamh mienh oix nyei, tov Ziouv hanc jienv maiv dungx bun yie zoux, bun meih dorh yie. Yie se oix maaih maengc yiem meih Ziouv Singx Lingh, bun yie haih zoux duqv horpc meih Tin-Hungh, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv meih bun meih nyei waac bun yie mbuo haiz. Tov Ziouv meih bun yie mbuo hiuv mengh baeqc, yaac bun yie mbuo haih ei meih nyei waac yiem. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih bun yie mbuo ih hnoi daaih fu-sux meih, duqv hiuv meih nyei waac. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh nduov Ricky oc. Mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac yiem Ricky daaih. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai hnangv jangx ninh gorngv nor, mbuo haiz kungx oix gunv mbuo ganh, kungx oix bun mbuo ganh nyei aapv eix gunv mbuo ganh. Ninh gorngv ba'deix buov mbiaatc, guangc mbiaatc guangc mv ndutv, ba'deix mingh, oix mingh casino, oix hopv mbie yaac guangc mv ndutv. Mbuo maaih haaix dauh nyei fai? Naaiv se mv daan mbuo naaic oc, deix baav mbuo yaac hanc, deix baav mbuo yaac qiex jiez, deix baav mbuo yaac ciouv, deix baav mbuo yaac cunv. Maaih ziex nyungc baeng mbuo, maaih ziex nyungc yiem mbuo hnyouv zoux mv horpc Tin-Hungh oc. Mv baac mbuo sienx liuz Yesu Giduc, mbuo maaih Tin-Hungh Singx Lingh, maaih Tin-Hungh nyei domh qaqv domh hatc maaz. Se gorngv mbuo za'gengh oix bun Tin-Hungh gunv mbuo wuov nyungc deix naaic hungh hec, haih Tin-Hungh haih tengx mbuo zorqv duqv ndutv, zorqv duqv nqoi nzengc oc, bun Tin-Hungh Singx Lingh gunv mbuo. Mbuo ganh gunv mbuo ganh fai bun mbuo aapv eix gunv mbuo ganh, mbuo oix zuqc daic yaac benx Tin-Hungh nyei win-wangv oc. Ging-Sou mbuox mbuo, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh Singx Lingh gunv mbuo, dorh mbuo, mbuo yaac duqv za'gengh benx bungx nqoi nyei mienh oc. Mbuo jiex wuom nyei leiz mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo caux Ziouv Yesu, hnangv Ziouv Yesu daic mingh nangh daaih, mbuo yaac nyei loz-maengc, mbuo nyei loz-eix, mbuo nyei loz-hnyouv, mbuo loz nyei hnamv yaac daic yiem wuov wuom. Mbuo yiem wuom yietv faaux daaih eix leiz se mbuo benx siang-mienh. Mbuo yangh siang, mv zeiz hnangv loz nor yangh oc. Mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo laanh laanh oc. Naaiv se mv gorngv bun haaix laanh oc, gorngv taux bun mbuo laanh laanh. Nzunc baav mbuo laanh laanh yaac buangh nyei oc. Niouv cie, Janx mingh wuov ndaangc mbuo yaac qiex jiez zatv gaen gaen nyei. Duqv ninh ตำรวจ zorqv dangh ninh daaih lov naaic niouv cie mv nangc ziangh horngh oc. Baac mbuo nduov maaih ziex nzunc yaac hnangv naaic fih hnangv. Tov Tin-Hungh tengx mbuo laanh laanh oc. Jiex mingh nduov nyei maaih i ziex laanh qiemx zuqc daux gaux weic baengc. Liuz naaic mbuo, tov mbuo dongh qiemx zuqc daux gaux weic baengc nyei deix souv jiez sin yie mv gorngv mbuox. Naaiv maaih i ziex laanh gorngv jienv mbuox yie fiev jienv nyei, liuz wuov deix yie nduov nyei mv gorngv mbuox oc. Liuz mbuo qiemx zuqc daux gaux nyei souv jiez sin, mv haih souv jiez sin yaac sung buoz duqv nyei oc. Yie daux gaux weic mbuo.